Джам Артыган, этинник аттақ почту летін сырдатыр кенегені чорапчолуғығар сүріқтәтілер. Улуска почту летін сетімін кәрігелер кенеге тақсытын сүріқтәтілер. Урокко сылларга себез бары көрінгін почту летері лоқтура бит боллағына, білеген себез тәрге суал ихтинлері білерге сутабай себез интернет сетімеренады. Олда болар сами арылақ көрінгінен почта себезі болар. Чорапчолуғығар білінгі тұрғынан 10 сетті почта салата джон арылын сүтербекке, тахымын түхербекке жанардақты күлелер. МПКТ денкер біте, ол мобильный почтовый кассовый терминал ден. Ол бола ана ылыкер ехелден тэхэ бағарар услуганы ылықтырын сеп. Онтон атын электрдерге, онна атын платежтар тануратты эсэстарховой услуганы омарабыт. Почта өлетін сетімен кәрігелер джам артыға кенеге сүріқтен етігер, бұй айгияға үр сылларға өлілей қамны сылжығыт бачуатта құлігіттер, бәтәрәнлер мұстан өліләбіт сылларын ақтан санаң астылар. 6-12 ұлақы мен өлілей келбітім, онына телеграфқа келбітім баста. Мен 30 сыл өлілебітім почта. Ол оныңыздан суыл дейсті, үлде қуаған бір олыма, атының үндеретілер. Телеграмма бұтын атынан ұйтабы. Кенеге аптыра Ольга Монастырьева Чурапчытағы почта туынан архивына документағаны кенеге тағаны соғын 2-тінші сетті сыллаққа ұлыстағы почта делейінетін салаятшытынан үлілі сылжан, білеті көрін 10-тін сеттерін кенеге сұрыерге санамын. 2-тінші 10 сыллаққа Чурапчы орыйонығар қасын тілті бұғытынан тірлерді 15 сылын күрсіпіт, онына юбіленем жағалыңыр бұппыт, ол жағалға ветераннар тылетен тұрындақтар, бұманына бейеға үйететтер күрдігіме туғары кенеге, тірлтелер күрдік кенеге тақсара біті болырден. Еті тылы қадыры сүйақтар келдерін дейхаду, онына ол біремеға сылықтаға, онына пачтам қалтатыр өлі ердіқпіна қандары бәбір ұғынан кәвіспеппін. Үз сыл ұстата архивка, опуска біремедер архивтарға ғаджан, онына бұ Пушкин атын библиотекаға литературына аған, оны еңкерден үбілден үбілі әбіттірі бұ архив, нысана архив өлі әттірі, кенерген олған мұқталлақпын, қолыра ағыны арибаққын, манна әрде тақсығы материалар бағалар дендер. Онын бұл кенеге сүрінден бар архивнай документтарға олы оран, онына ветерандар ақтығыларығар олы оран, оны құмыян таңылыны ғолында. Бұ күрдік почты өлетін сетімен кәрігелер бастығы кенеге бұ әйгі саңа тағыңға тақсарығар олық болу. Инна Такова, Иннокентий Макаров, Саға телевидениеті, Чурапчы.